Thamoi anina punchinaraba matam, yasinaraba matamduda, oihalakibani nungsiba. Senglei, mayekso asum, thamoi ani tinarubana. Adubu onkibani nungsiba mahakti, Khoimu gi Langda. Martian, saurap tauna. Nangna yagira yaruigera, nungsigera nungsiroida, paamgira paamoira, hainagera hainaroigera. Aidi nangbu phariga oiresu lawni. Napunchiduda nang ifamdagi thairaga chatpa ngambra yengeba nang. Laisi henbi sauningna taniklaba khonjelda. Aigi aningba apamba pumba sumunba. Aina tawba khudingsu athingba thamba. Nungsi hairaga aibu thina supuba. Nangumba mi nungsi yaudaba. Mibu sel piduna leiba ngamba nangondadi. Punchigi oina leiroye. Ai nangonda sunglei leiroye. Taibungo, aigidi icha ningol mathantani. Taibungo hoiga ngai shen oinabadi aigi laibak phabanine. Nangi nachado aigi ichabu sungya yadabani. Nangna upaya ama natraga ama tauraga nachanupido. Aigi imau ohelu. Nangi thikagi bilsu aina pigani. Nangi imongda changgadaba. Aigi imaugi khorsa khudingmak aina loina pigani. Nangi mangluraba ijat aina khudingmak hanjil hangadawribani. Aina soidana nangi apamba singdo thonghangadawribanine. Wahay kharaduda mabukning pumba onki koro. Machanupigi punchigi apampamda khudingmak na thaiduna ningthemna thakiba Langda nupadu thoki. Martian, leimaida famthaduna, sanalupa singlupaiduna, mathamoi pendana, yamningamdana kaptuna. Sanalupadi, paisana leibiyai, seldi talaga phangi. Adubu abema, yamungi abema, nangi nuksibada, yamung leiba pami, ay leiba pami. Laisi henbi mathamoida khudum suduna yamna chakna. Aina piklingaidagi pamjarakiba sinpham adubusu tamhanba phangankidaba. Aduga aibu namduna laubiraga thina tawriba nangi thamoi adubu karamba thamoino. Aina khwaidagi thasana khwaidagi nuksizana khanjaba yamong. Nahakna karigi aigi punchibu aigi nuksibabu selga onaramliba. Ay madu pamdiye. Ay yamong inaral pumba loina singkaniye. Awat balay na loina singkaniye. Martian, laisihen bibu tablap tungdagi konchinduna. Abema, yamong abema si saurano ba? Si saurano yamong laliba. Yambung na abema bu mayam nungsi ba. Icha imausi nungsi chanana punchi nungsangda charon churon le phandana lehaningi. Nakhoi anigi pal aina ngakaniye imasi na ngakaniye. Icha imauda yet khai thingai gadaba amatta lehaloye.